8 arni October 8 arni peklang lo Ladakh 1952 hair cut of year pulo la pherangke bang atum ge application pil long le la bang me pik kali seta heno kali lo itum phan ke karbyang long phan ke seta 6 schedule la teng ke 1952 kali la ke hada pu ke commencement 12 years ningkan krehini la 6 schedule ke cheng arni 6 schedule la district dakibi karbyang long Mikir Hills district ke bi lapen ningkan krehini ha aphi dam na la aprang aphi lo ha athak dam na la ha 1938 1938 aphi ke wang atum ke daket vote api long le sakori ta long le pata ta long le jat ta long le aku tribal kali atum tu ke aprang na me aphi ta me long le pata ke long le lo hai hala daket tok la pohelo long le pata long seta la tum transfer long le anut kapre ka phan pi long le asopo phanta pi long le pu som si do asopo doji seta asopo yong si dak do de lo te anut kapre ka phan ke ka tribal kali phan ke pi long le po hala bang suan ta ke tok do 1938 ajha tuma thaji 1938 ke pi lo 1938 pen ke 6 schedule aveden lang ke alang ke la son kali 6 schedule ki bi ke karbyang long aprang ben dadu rechu si lada ka la itu madet ke kacari la posi hal aprang anta la ke karbyang long lo pusi ka hisab si kalakha si la bangso 6 schedule ka salam acha anke la non advertisement pilo 1952 amadla karbyang sodo osomia karbyang long sonthapu itung chini ta chini ne dolo ne avel ne non si pinjong voi lo ne pilo ne anke latum pudok chodana press along lata kadu ya press pangali ne litung chini atenge karbia to manhang he hala ND24 wansi ha ND24 ko matlo ne lata ilitum lang nang kok yuma tong hem pulo ne hala tu man si hang chot anke hala tu man hang chot lo la pudok dok chodana amat karbia itu mas CMEM dan kapere amat hala 1952 po notification bang che withdraw that you cancel that yeah matha dam tha hai itum paragraph 2 sub paragraph 7 pen law silam nangi election of hanpu high court pen order dolo land council tum silam hai po anan se silam hai seta hala osomia son thapu atum ta ason tha ta dolo ne avelo ne hala tum pudok anta alang litum ka peri claim hul amat alang litum order anta chi withdraw that an ka kaprek pithulo non api laga ka chi withdraw ke October 18 arni lagai jo la impartial modification ko lata partial po sipu partial modification to this order lapuan the advertisement called for recruitment of incumbent po dai lata recruitment to fill up po nang ita incumbent kalilang lagi incumbent po kala non dobong already appointed la to man si incumbent po to various posts under health family welfare cancel mga fresh advertisement will be issued po accordingly po 18 arni 8 arni epilo 18 arni si cancel that lo hala ko pang nania sontha tungi po po alang litum ma thata memi hala so ason thap da ve pin council dum na kom pin chong ma nang tum na oppose dum na pilang lang po ka che pit klang i pwe di CM ke karbe do van ching hon ki ko marli pu ka pi pu ya pan muthi yu la bang roi credit ma phe di ka che pit klang ya phan pu nak nak lo ba ya pit klang lo aman ni ka chiklo ni ke pa pi ko chicken sell to that ha ko man ne somia tu ngi pu po ne la ta ka do e tu le pu ta ka li ason thata dolo ne avelo ni angen non api ako pidon tu pidole lo 19 October ni pidon tu 18 ke cancel lo 19 ako pitu pit lo lada ka bang ke hala 1952 api ke bang atung e pilong le application pilong le pa bang pa we tu det lo ka bang ke jok ta pilong puti putu input tu ang kang yak angela da ke son alam do de la electronic data processor lai hui appo sabang yode a scale ke dolo
ason ka pe doso kali dei karbi atum ke lason qualification ka vedaji alaga working experience ave atum ke 5 years nangji 5 years ke claim bom atum nangji lapen aku qualification ta konat lo ne ho MIS do nangji lapen ke aku PFMS Public Finance Management System la kachini bang ne GIS analysis nang lai hui ke lage karbi tu nga vide lage ba inglong rata vide ji karbi chot kali itum inglong rat le long ta chok mati di sida lan ta vide ji ante la kapilong le de na po posigi bi chot lan di la posinil itum ka di mana bang ke la so post jong si lai hui quality nang ji pulotante la lai hui qualification nangi pulotan te la ke contractual si pichok ni contractual ningkan ke thom ba phan di agreement ningkan ke thom ba phan ha la ke bang jok wang ling da chok lo nang ningkan thom ba la ningkan ke thom ang bong ba ningkan phong bong ilitum inglong arat so student dom phan toira ha da pachari du nei lai hui qualification apo sa dak pidon dia ni along ka prek ampai experience benda experience ke lag ave bena pilo experience kam ke do munit ke charli ute experience training pidet henlo ko pilo experience nangjipu lake abidong ke inglong aratom han ka pelong le det ya panasi la so post apos ke claim la sini tingi puke la helo lake contractual si pichot ni laga bangajat sita bang tamelo contractual pulo tante ningkan ke thom ningkan thopan ampen la song bong si itum inglong arat a student dom pa charli dam nang pola tum pan permanent ke hala tum si inglong arat tum man pinang po la pen la son tinta abinong advertisement along ki punang $60 lo ke 100% si itum ke long nang ya pojol lata council service bang mati lata council arlo service ke lage council tu man hingga ling si claim un lo ke lage lapot labang ke di 100% lo ke pinangi la pen ke labang ke lage tribe schedule tribe atau man si application pilong chok nangi pusi abinong ke tok ranji aprang metalo solam neli ningge pig ha 1987 pentalo solam non akapre tum pa puitha Sodo karbi ang 24 themselves have said that it is not unconstitutional. That means the advertisement was all right. It is constitutional. Then why should they oppose it? Now they oppose it means they are anti-constitutional people. Yes. They should be arrested. Why the government is not arresting them for violating the constitution? And moreover, these Osomia people, with due respect, they have not been able to prevent CAA also. They have not been able to prevent granting of mini state or mini secretariat to Borak Valley. They have not been able to prevent the Borak Valley people preventing Osomia there, Assamese there. Now they are disturbing us, these tribal people here, a few tribal people. They themselves cannot save them. They cannot save themselves, and now they are trying to disturb us. What is this? As such, really, we have always been speaking, and in action also, we are not against them. Then why should they disturb us when we want to protect ourselves? They cannot protect themselves. So it seems that we should also be destroyed along with them. We don't agree. We don't want that. Di tada Karbing Autonomous Council atum Article 244 itum ke hanga bangke latum bangke la nangkelang un la penke la nangkapi implement je phanta kwa na kisum. The question is that why the Assam government they feel very hard to implement Article 244 that is demanded according to the Constitution of India. Di lasi nitum APHLC hoy pada bangke la Karbi Anglong Jila Osomia Bhasa Barik Bhasik Santha la bangso threatening nai tia bangke lit me condemn no la penil tum ge chekroi bunde la pen inglong so phana pusom kelang ro kelang ren
la pen apuson nang terror na ke ter mimi alam kanijem la non penang parke tungi chakche. And if they are willing to go to the High Court and Supreme Court, then we are welcome. We are welcome. We welcome them. We welcome them. And if they want to know about the Constitution of India, about the 62 of to the Constitution of India, then that is also welcome. That is from our party. La hello. Now.